Тӗрлӗ вак-тӗвек халӑх хушшинче вӗсем чӑвашлӑха упраҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне ҫамрӑксене вӗрентме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫурҫӗрте пурӑнакан ентешсем пирки сӑмах. Ямал-Ненец тӑрӑхӗнче те вӗсем чылайӑн. Салехар чӑвашӗсемпе манӑн ӗҫтеш Алексей Енейкин тӗл пулчӗ. Шӑнкӑр, шӑнкӑрташин юхать, ҫӗле кӗмӗл пек ялтӑрать. Чӑваш ҫынни ӑҫта пулсан та чунпа чӑвашах. Аякра пурӑнакан ентешсем ҫапла пухӑннине курсан чӗре хӗпӗртет. Салехардри нацисен культура центрӗнче вӗсем савӑнӑҫлӑ сӑлтавсемпе пухӑнаҫҫӗ. Акӑ Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Наталья Кондрашкина кунти чӑвашсен ачисене тӑван чӗлхепе юрлама вӗрентет. Кашни ҫынна сунса телей, кӑмӑлӗпе савӑнтарать. Ачасем пирӗн юрӑсем юрлаҫҫӗ. Тавтапуҫ Наталья Леонидовна, пирӗн художественный руководитель кунта Салехард хулинче пур, ертсе пырать. Питӗ аван. Ачасене тӑрӑшатпӑр чӑвашла, что мансан кайччӑр. Пирӗн чӑваш культурине вӗсем упраса хӑвараҫ. Тӑван халӑхӑн пуян йӑли-йӗркине манӑҫа кӑларас мар тесе Ямал чӑвашӗсем чылайранпах хулари тӗрлӗ уява хутшӑнаҫҫӗ. Ҫурҫӗр халӑхӗсене хамӑрӑн ҫи-пуҫпа, юрӑ-ташӑпа паллаштараҫҫӗ. Чӑвашсем пирӗн нумай, чӑвашсем тӑрӑшуллӑ. 2014 ҫулта эпир грант ҫӗнсе илтӗмӗр. Вӑл укҫапа кӗпесем, чӑваш кӗписем ҫӗлерӗмӗр, чӑваш уявӗ ирттертӗмӗр. Ку тӑрӑхри тӗрлӗ халӑх пӗр-пӗрин уявне илемлетет. Чӑвашсем акӑ туслӑ мари халӑхӗн ушкӑнӗпе чӑмӑртанса вӗсен концертне пуянлатма хатӗрленеҫҫӗ. Сцена ҫинчен чӑваш юрри илтӗнет. Ҫак Ямал тӑрӑхӗнче пирӗн чӑвашсем те, марисем те, ытти халӑхсем те питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Чӑваш Енӗнчен аякра пулсан та чӑвашсем эпир хамӑр чӑваш чӗлхине манса каясшӑн мар. Аталантарса, вӑйланса, ҫирӗплентерсе пырасшӑн. Яланах ҫавӑн пек туслӑ пурӑнасчӗ пирӗн чӑвашсем пӗр-пӗрне хисеплесе, юратса туслӑ пурӑнасчӗ. Аякри тундра ҫӗрӗнче пурӑнакан ентешсен пӗр пысӑк ӗмӗт пур. Пурте вӗсем чӑваш эстрада юрӑҫисемпе артистсемшӗн тунсӑхлаҫҫӗ. Чӑваш Ен Салехардра пӗр-пӗр уяв лартса панӑ пулсан курса савӑнмашкӑн пысӑк йышпах пухӑннӑ пулӑттӑмӑр теҫҫӗ. Салехардра кунта чӑвашсем сӗре нумай, пуҫтарӑнатпӑр эпир. Эпӗ кунта уже 34 ҫул пурӑнап. Пирӗн патне хӑнана, если чӑвашран концертпа килсен, эстрадный концерт килсен, эпир кунта нумайӑн пуҫтарӑнатпӑр, питӗ кӗтетпӗр сире. Ним мар, чӑвашсене тулли зал пухатпӑр. Чӑвашсем килччӗр унта. Артистсем. Артистсем, эстрада ушкӑнӗсем. Артистсене кӗтетпӗр. Ҫӗршыври ҫамрӑксемшӗн чи илӗртӳллӗ хулара пурӑнакан чӑвашсем кашни хӑйӗн кулленхи ӗҫӗпе киленсе пурӑнать. Ҫурҫӗрти хуласене патшалӑх та пысӑк тимлӗх тунине палӑртаҫҫӗ. Хӑнана килекен ентешсене вара вӗсем яланах тарават кӗтсе илеҫҫӗ. Чат-чат тӑван, чат тӑван, эпир тухса кайиччен Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ямал тӑрӑхӗнчен Алексей Енейкин.